Téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. Aujourd'hui, on célèbre la journée mondiale de lutte contre l'esclavage des enfants. Cette journée a été instituée en 1995 après la mort d'un jeune Pakistanais de 12 ans qui avait tenté de dénoncer les mauvais traitements subis depuis qu'il avait été vendu pour rembourser une dette familiale. Le mouvement Sens s'est exprimé sur la situation de maître Guy Hervé Kam décrite par le bâtonnier de l'ordre des avocats du Burkina. Dans sa déclaration, le mouvement Sens se félicite de l'avis du bâtonnier sur la situation de maître Guy Hervé Kam et de la position du président de la chambre de l'instruction de la cour d'appel de Ouagadougou. Le président de la cour d'appel de Ouagadougou et le bâtonnier exigent la libération de maître Kam et le respect des règles avant toute audition. Selon le mouvement Sens, leur position est en parfaite conformité avec la loi. Ils soulignent que leur attitude est méritoire car elle intervient, je cite, à un moment où notre pays vit ses pires moments, dans un concert généralisé d'apologie de la violence et de l'état de non-droit. Aussi, le mouvement Sens exhorte les autorités à montrer l'exemple en respectant scrupuleusement les lois en vigueur et en accordant une attention particulière aux décisions judiciaires, lesquelles sont prises au nom du peuple burkinabé. La CEDEAO a envoyé une mission au Togo pour un échange qui se déroule du 15 au 20 avril 2024. Elle est composée de sept membres et dirigée par Maman Sambo Sidikou. La mission de la CEDEAO au Togo a pour tâche d'échanger avec les acteurs avant les élections législatives et régionales du 29 avril 2024. La mission va également s'intéresser au dernier développement de la crise qui frappe le Togo suite au passage le 25 mars du régime présidentiel au régime parlementaire. Ce flash info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Le flash en mooré avec Solange Sawadogo. Au revoir. Savan Télévision get baton pʋʋsã fãa ne yibeoogo la d wilgd ba tɩ yaa tʋmd n taaga trésori ne da kɔtɩyam kiba koɛɛsa ne nasaarende d kiba koɛɛsa ne moor masã tɩ d na n wilgi lame tɩ rũndã raara wotone wã a yaa raare b sẽn kell n yãke n gomda koamba yembd yelle b sẽn boond tɩ esclavage. Dɩl rũnã raarame bũmb ning sẽn wa n kɩt tɩ b yãka wã yaa tɩ mikame tɩ yaa Pakistan tẽng biis n da zems yʋʋm 17 b sẽn da rɩk n kẽes yembd pʋgẽ n na n ya wa buud sãma tɩ bi-kãngã tʋlge n na n wilg tɩ b sẽn kẽes yẽ yembdã zĩig ninga wã tɩ yaa naong la nimbãanega tɩ b kell n yik n na n zabrẽ poore. A yẽ fãa n wa n kɩte tɩ b yãk raara woto hal 1995 yʋʋmdã ra tɩ wilg tɩ sẽn ta yʋʋm 15 la wotone n bala sẽn kolg yʋʋm 15 rõana tɩ yʋʋmdã sã n wa gilg n ta wotone rũnã raara b tẽeda zabe ne kom-boonega yemda b sẽn boond tɩ esclavage yelle. D na n goma ne yãmba sul ning b sẽn boond tɩ mouvement sãngsã rãmb yelle tɩ nin-bãmba leb n maana koɛɛ wotone yaa sẽn kẽede neb taoor soaba maître Guy Hervé Kam yella. B yeelame tɩ bãmb maanda sũ-noog wʋsgo ne avoka rãmbã taoor soaba b sẽn boond tɩ bâtonnier wã bãmb me sẽn kõ b yãabo maître Guy Hervé Kam yella pʋgẽ woto la b leb n nood b sũuri ne chambre de l'instruction de la cour d'appel de Ouagadougou bãmb me taoor soaba sẽn kõ koɛɛ ninga wã. Dɩl b yeelame tɩ bãmb sẽn dat bũmb ninga yaa tɩ b pak nedã n base wala neba a yiibã woto la sula a yiibã sẽn zẽ koɛɛgã n wilgd bũn ninga wã. Mouvement sãns rãmb yeelame tɩ bãmb ket n yaasa b yalsg zug wotone la bãmb sẽn date yaa tẽngã zãad modge tɩ la loa rãmbã tõoge n yã waoore wa sẽn segd to-to. B yeelame tɩ tõnd tẽngã bee wakato sẽn yaa zu-loeese yel-kɩt pʋgẽ bãmb pa rat tɩ yɛla taab leb n paas rẽ tɩ sã n pa rẽ a pa sõma ye. Yel bãmb sẽn kot yaa tẽngã taoor dãmba b kõ mak sõngo la togs n ta sõngo la mao n tɩ sari wa sã n dɩk noore bɩ b tõog n tũ la b sake sẽn na n yɩl n bala tɩ nin-buiidã meng sũy tõog n yɩ noog nebã. Yaa rẽ tɩ wa sula a yiibã sẽn lagm n gom to taoor dãmb lagm n gom to-to wã bãmb kotame tɩ b gese n sõng tɩ bãmb taoor soaba a yi. D na n basa ne sɩd yaa wo kibare tɩ bãmb kell n tʋma neb wotone yaa sul la b sẽn tʋma bala yaa neb sõng sẽn ta bãmb b yopoe wotone tɩ b na n kelle n zĩnd togo woto sẽn na n sɩngẽ ne rũndã raara woto n na n tɩ tõk avril la kiuga rasem pisi sẽn wata. Dɩl yaa sẽn na n kell n sõs wotone n gese b sẽn na n maan to-to tɩ yel-gɩt nins sẽn be Togo tẽngẽ wã a tõoge n kolg weoogo tao tɩ vote n yãk député rãmba la yãk babsã taoor dãmba nan pa ta yetɩ yẽ soaba b yãkame t'a tʋg n yɩ avril la kiuga rasem pisi la a waya. Dɩl neb nins sẽn na n kẽng b CEDEAO wã yʋʋr yĩngã b rãmbã me na n kell n sõsame sẽn kell ne. Pa wʋm taab ning sẽn be sẽn keel neb sẽn date la b sẽn kell n dɩk la loi ninga sẽn na n yɩlẽ tɩ moasã bɩ yɩ député rãmba n na n vote n yãk tẽngã taoor soabã. Dɩl yẽ soabã fãa yaa na gom n gãneg sẽn na n yɩlẽ tɩ bʋrgo la taktem taka ra wa yɩ wotone Togo tẽngã pʋgẽ ye. Kiba sẽn da be nusẽ la woto sẽn na pʋʋs barka Wẽnna sõsgr laafɩ.